Huria ni Debata na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, hami saluhut parhalado pasahathon rade ma tu sude hamu ruas ni huria i. Selamat Advent ma di hita saluhutna. Di ari sadari on, tama hita mandok mauliate tu Tuhan Jesus Kristus, Raja ni huria, na mangalehon partingkian di hita marningot ari di sandok portibi on, boho di ari 1 Desember. Molo tapatupa parningotan on, asa tung tangkas do di hita mamboto jorgot ni AIDS na ro marhite penyebaran virus HIV. Di parmingguanta sadari on, taboan ma di tangiangta, i ma nasida na manaon sahit HIV manang AIDS, dohot halak na olo mangalehon dirina marhobas laho mangurupi na marsahit i. Marolopolop jala marlas ni roha ma hita sadari on, ro Tuhan i manopot jolona, beta masomba ma hita. dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Paboa hamu ma tu boru Sion, ida ma, nunga ro hatuaonmi, ida ma, ihut tu Ibana do umpang silehononna, jala pamalosonna di jolona. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano, hinorhon ni asi ni roham do umbahen sahat hami tu taon huria na imbaru on. Lehon ma tu huriam Tondi na Badia i dohot hamaloon sian Ho, asa lam rarat jala ganda harajaonmu di tongatonga ni hami on. Sai lehon ma hiras ni roha tu naposom mangkatahon hatam, asa lam denggan huriam marhite sian i. Pargogoi ma hami mangoloi Ho di bagasan haporseaon na tongtong, asa manahan hami sahat ro di ujungna, marhitehite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Mamungka ma i sian ayat 5 sahat ro di ayat 6. Ai saluhutna do hamu anak hatiuron jala anak arian. Ndang sian borngin hita manang sian haholomon. Antong, sai unang ma tarpodom hita songon angka na leban. Sai dungu ma hita jala marroha na torang. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Haleluya. Ia parningotan di ari HIP manang AIDS saportibi di bagasan taon 2024 on, i ma na sinondangan ni tema global na mandok Take the Right Path manang mengambil jalan hak asasi manusia, dohot tema nasional na mandok Hak Setara untuk Semua, Bersama Kita Bisa. Tema on mangondolhon hinaringkot ni pangkobaision na mansai tangkas marhadomuan tu hak-hak ni ganup halak, lumobi pangaradotion na sarupa taringot tu hahipason, na so pabahirhon manang pasiding halak na hona HIV manang AIDS, manang stigma dohot diskriminasi. Jala marhite tema on, dihirim do ganup parhobas di kesehatan, kementerian, lembaga dohot angka organisasi na marhadomuan tusi marsitutu laho mangalehon pangantusion, panorangion, huhut patupa angka ulaon pangkobasion tu na mengatasi HIV manang AIDS di inganan nasida be. Mangihuthon panatapan ni bangsonta di taon 2024 on, pola do adong mar-503.201 halak na hona HIV manang AIDS, sahat tu Juli 2024, 351.378 halak ODHIV manang orang dengan HIV. Naung mamboto adong HIV di pamatang nasida. Torop ni 217.482 halak orang dengan HIV na mangkilalaonsa jala tongon mandalani pangobation ARV, antiretroviral. Torop ni 99.463 halak orang dengan HIV di bagasan pangobation marhite VL manang viral load HIV, jala torop ni 91.662 halak orang dengan HIV na tongon mandalani pangobation ARV na diuji ni VL, nunga tarida naung lam otik virus i di pamatang nasida. HKBP AIDS Ministry i ma organ pangkobasi laho mangotaki dohot mengatasi HIV AIDS na mangurupi orang dengan HIV, naung mangkobasi pola lobi dua dekade niuluhon ni Departemen Diakonia HKBP. Ganup taon nasida martamba do jumpang nasida na hona sahit HIV manang AIDS. Torop ni halakna dapot diobasi jala diradoti nasida di taon 2003 sahat ro di tanggal 11 November 2024, 1.206 halak. Songon on ma parsabina. HIV 333 halak, AIDS 873 halak, baoa 890 halak, boru 316 halak, umur antara 0 sampai dengan 17 taon 54 halak, 18 sampai 30 taon 412 halak, 31 sampai 40 taon 528 halak, ginjang ni 40 taon 212 halak. Parhona ni sahit ala heteroseksual manang homoseksual 1014 halak, jarum narkoba 122 halak, transfusi darah sada halak, sian i tu dakdanak 58 halak, jarum tato dua halak, hona jarum suntik di tingki karejo dua halak, dohot na so tarboto dua halak, na mangolu 672, na monding 534 halak. Di parningotan ni ari HIV manang AIDS saportibi na dipatupa di sandok liat portibi ganup ari tanggal 1 Desember, dihirim do anggiat sude hita parsidohot laho mangotahi harararat ni HIV manang AIDS na mamungka sian dirinta sandiri, keluarganta, huria nang masyarakat hita pe. Anggiat ma ganup ruas ni huria bolas gabe haroroan ni parbinotoan dohot barita na sintong taringot tu HIV manang AIDS. Angkup ni taungkap ma rohanta, anggiat rade manjangkon angka donganta na hona HIV manang AIDS di bagasan parsaoranta siganup ari. Jala parsidohot ma hita paholanghon stigma dohot diskriminasi sian nasida, ai dongan jolma do nasida. Tongtong ma masiurupan hita laho painsathon pangkobasion mangotahi dohot mangatasi HIV manang AIDS. Marsinondang ma pangkirimonta mambahen hita gabe siboan hatiuron. Tasaburhon ma pangkirimon i tu ganup nasida, angka na marsitaonon i ala ni HIV manang AIDS, na pola mambahen nasida dipasiding torop halak. Tonga-tonga ni portibi on, na gok hasusahan lumobi tu nasida angka na hona HIV manang AIDS. Di bagasan panombonombon on, gok pangkirimon ma hita rap dohot angka na marsitaonon i, songon Tuhanta Jesus na marsitaonon laho mangalehon ngolunta tu hita. Amen. na sasada i, Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sai pahot ma asi ni roham di hami marhitehite panindangion dohot hagogoon di Tondi Parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjou Ho, asa pantun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon ni goarmu na badia i. Amen. Songon asi ni roha ni Ama miak angka anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na manghagalean Ibana. Asa ma di Debata na di ginjang. Ho do ale Jahowa diharuhuthon rohangku. Ndang tahe tagamon tarurak sude angka na manghaposi, sai maida do sogot angka pangose soada alana. Sai togu-togu ma ahu tu bagasan hasintonganmu, jala ajari ahu, ai Ho do Debata ni hatuaonku, Ho do na huhaposi ganup ari. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. dalam kehidupan ini, boi masa do angka tanda i di bagasan pardalanan ni ngolu ni jolma. Ini mau menggambarkan taringot masa ma hamaolon, kesukaran, kesulitan, kesengsaraan di tonga-tonga ni portibi on. Jala pola do diondolhon di ayat 26 i, tarhatos ma jolma i dibaen hatahutonna. Orang-orang yang tidak mau bertobat akan memiliki ketakutan yang sangat luar biasa, hiper, dan akan kehilangan pengharapan. Angka jolma na so olo pauba dirina, mangkaporseai Tuhan i, pasahat dirina tu Ibana, dia akan di dalam ketakutan yang sangat luar biasa, bahkan sampai kehilangan pangkirimon. Alai marasing do amang inang, ada keunikan, ada perbedaan kepada orang yang sudah naung pasahathon dirina tu Tuhan i, naung paimbaruhon dirina, orang-orang yang sudah bertobat, dia tidak memiliki ketakutan yang luar biasa. Puasa. Laos dialusi ma amang inang di ayat di 27 i, ala dung i didok nasida ma anak ni jolma i. Anak ni jolma i itu mengarah kepada kedatangan Yesus Kristus datang dalam awan dengan segala kekuasaan dan kemuliaan. Anak ni jolma i datang dengan kekuasaan dan kemuliaan. Jala amang inang, molo tatangihon muse nangkin di ayat 28, 29 ro di ayat 30 i. Jala dihatahon ma tu nasida umpama sada, bereng hamu ma hau ara i dohot angka hau na asing, ia dung martunas diida hamu, tandaonmuna do sian i naung jonok partaonan las. Marlapatan ma i amang inang, secara sederhana ayat ini mau mengatakan kepada kita bahwa Anak Manusia yang datang itu akhirnya akan memberikan seturut dengan apa yang sudah diperbuatnya dalam perjalanan kehidupannya. Molo halak na so porsea do ibana, atau kita sering pakai bahasa Alkitab, orang-orang fasik, maka dia akan mendapat hukuman daripada Allah. Alai marasing do tu angka jolma na satia, na mangolu di bagasan hatigoran ni Debata. Jala di ayat na pa-31-hon, 32, 33, 34 ro di ayat 35 i amang inang. Penekanan pangondolhon sian ayat i i ma, donok do harajaon ni Debata. Kerajaan Allah sudah dekat. Dengan demikian, molo didokkon harajaon ni Debata sudah dekat, maka unang tarlalap di angka na masa di portibi on. Alai aha ma na ingkon sipatupaon ni angka na porsea i? Ayat 36 mangalusi, dung on ma hamu tongtong mardongan tangiang. Amang inang, sude ruas ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Molo naung dihantarkan tadi kita dalam Minggu Advent, Minggu Penantian, dan kita sudah mendengarkan tadi sekilas taringot penjelasan dari ayat per ayat sian Lukas 21 ayat 25 ro di ayat 36 on. Saonari, boha ma ayat on molo diimplementasikan, dikontekstualisasikan dalam perjalanan kehidupan kita secara sederhana? Na parjolo, boi masa do angka tanda taida di portibi on. Alai na ringkot botoonta i ma, Setiap orang bebas berpendapat. Alai songon halak na porsea hita amang inang, alangkah baiknya, sebaiknya kita lebih fokus kepada Anak Manusia, yaitu Yesus Kristus yang akan datang tersebut. Alani i, molo fokus do hita tu Anak ni jolma i, na paluahon i, aha ma na ingkon muse sipatupaonta? Yang kedua, bersabar, berhikmat, unang tarlalap di angka na masa di portibi on. Benget marhabisuhon, unang tarlalap di angka na masa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu di portibi on. Dalam perjalanan kehidupan ini, amang inang, ada waktunya memang kita bisa tersenyum. I do kan, molo memperingati perayaan ulang tahun pe nangkin hita, somalna pe, alai husungkun ma jo, boha do inang, las do rohamuna? Las, senang. Bahkan untuk saudara-saudari yang ikut juga diperingati perayaan ulang tahun di bulan ini, kita merasakan sukacita. Ada hal, ada momen-momen dalam perjalanan kehidupan ini, kita bersukacita, kita tertawa. Alai ndang boi taparsoada amang inang, kita tidak bisa menghindari dalam perjalanan kehidupan ini, bahwa memang ada waktunya dalam kehidupan ini, ujian kehidupan itu menguji iman kita. Adong parungkilon i, adong arsak ni roha i. Alai ingot ma hita amang inang, marhite hata ni Debata di tingki on, unang tarlalap di las ni roha i, di angka parungkilon i. Kalaupun dalam perjalanan ini beban ini terasa berat, tetapi biarlah kita memandang dari sudut pandang Allah bahwa ada hikmat di balik semuanya. Alani unang tarlalap. Boi do tapingkiri, boi do tausahahon, boi do taulahon mencari solusi di setiap hal-hal perjalanan sulit dalam kehidupan ini. Tapi tetaplah fokus kepada Yesus Kristus yang telah datang dan akan datang kembali kedua kalinya. Na patoluhon amang inang marhite hata ni Debata sian Lukas 21 ayat 25 ro di ayat 36 on. Naeng didok ma disi, molo takaithon, takontekstualisasihon dalam perjalanan kehidupan ini, bahwa Yesus yang telah datang dan akan datang lagi bukan pemberi harapan palsu. Kalau orang muda sering pakai istilah PHP, pemberi harapan palsu. Alai molo Tuhanta i, Dia pasti datang. Dia pasti datang. Tetapi waktunya hanya Bapa yang tahu. Alani i, dalam masa-masa penantian ini, di tingki tatagam harorona, na ingkon ma muse hita amang inang marsiajar, supaya kita meminta kekuatan yang daripada Tuhan, agar kita hidup dalam pengharapan dan hidup dalam hasatiaon dohot hasintongan na sian Tuhan i. Hal yang sangat sulit dalam perjalanan kehidupan ini, amang inang, adalah ketika orang sudah mulai putus harapan. Molo nga putus be harapanna, pangkirimonna, semangat hidup pe sisungkunon be. Boha inang, di saluhut angka na masa i, boha do pangkirimon tu Tuhan i? So binoto. Masa ma songon on, songon on, songon on, songon on, songon on. Ujian kehidupan akan selalu ada selama kita masih di dunia ini. Kalau amang inang pecinta lagu, terkhusus kaula muda, Greysia Epifania, menyanyikan dalam lirik lagunya bahwa Tuhanlah satu-satunya harapan. Dia lahir dengan keunikan tersendiri. Kau satu-satunya harapan. Hea do dibege hamu, amang inang, i? Iya. Di saat jalanku tertutup, Kau ada di sana memberi jalan keluar. Pahitnya sebuah kenyataan, Kau ada di sana memberiku kekuatan. Kau satu-satunya harapan, satu-satunya jawaban, tempat hatiku percaya. Kau satu-satunya harapan, satu-satunya jawaban. Kepada-Mu, Tuhan, hatiku bersandar. Kepada-Mu, Tuhan, hatiku percaya. Entah apa pun, manang aha pe na masa di bagasan pardalanan ni ngolu on, amang inang, tongtong ma hita marsiajar mangkirim tu adopan ni Tuhan. Dan yang berikutnya, dalam proses penantian ini, Minggu Advent ini, dungo jala martangiang ma hita. Berjaga-jaga dan berdoalah. Berjaga-jaga dan berdoalah, itu artinya ada kesiapsiagaan. Berjaga-jaga dan berdoalah, itu artinya ada tindakan aktif dari manusia yang percaya kepada Tuhan. Berjaga-jaga dan berdoalah, itu artinya kita memiliki persiapan dalam perjalanan kehidupan ini. Molo naeng ro tondongmuna, inang, amang, i do kan? Naeng ro hami mar-Advent, mar-Natal, martaon baru tu bagasmuna, boha do? Secara kemanusiaan adong do pangaradeon, adong persiapan dalam menyambut kedatangan orang-orang yang kita kasihi. Mempersiapkan dalam bentuk ornamen-ornamen, peralatan-peralatan, pernak-pernik, bahkan segala macam lainnya, itu bisa-bisa saja, amang inang. Alai so tung lupa hita mempersiapkan, paradehon dirinta, rohanta ganup marsada-sada. Orang yang berjaga-jaga dan berdoa, halak na dungo jala na sai martangiang, itu artinya dia terus belajar laho pajonokhon dirina tu Tuhan i di bagasan parsaoran dohot Tuhan i. Menceritakan, pabotohon tu Tuhan i saluhut angka na masa di bagasan ngoluna. Alani i, amang inang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, tanda bisa ada di dalam kehidupan ini. Alai, fokuskanlah dirimu kepada Yesus Kristus yang telah lahir, jala na naeng ro muse paduahalihon i. Alani i, na ingkon sipatupaonta, belajarlah bersabar. Unang tarlalap di angka na masa di portibi on. Molo tung las pe rohanta, taingot ma mandok mauliate tu Tuhan i. Molo tung pe songon na borat tailala, taingot ma, adong do Tuhan i mangurupi hita. Jala manang sadihari pe dijou Tuhan i hita, ro Tuhan i, tadok ma, Tuhan, saya sudah siap. Karena saya telah mempersiapkan diri laho manomu-nomu haroro. Amen. Martangiang hita. Ale Jahowa Debata Amanami, mauliate ma Tuhan di hataM barita na hubege hami di tingki on. Asi rohaM, urupi hami di momen-momen Advent on laho mangido gogo sian Ho, asa margogo hami marpanghirimon pasahathon dirinami tu adopanMu, asa marbisuk hami marnida angka na masa di bagasan pardalanan ni ngolu on. Las rohanami pajumpang dohot amanami, inanami ruas ni huriaM di tingki on. Tangkas do diboto Ho saluhut na masa di bagasan parngoluon ni ruas, Tuhan. Molo di bagasan las ni roha hami, ajari hami mandok mauliate, ajari hami jala pangke hami gabe ulaula pasahathon barita mamuji pasangap goarMu. Alai molo songon na di bagasan parungkilon hami, adong arsak ni roha, adong sitaonon, adong parsahiton, adong dope sipangidoannami na so jalo hami sahat di tingki on. Ajari, pargogoi, parbisuhi hami Tuhan, sai mangkirim tu adopanMu. Jala ajari hami na umbotoan do Ho Tuhan, saluhut angka na ringkot di bagasan ngolunami. Di saluhut program di tonga-tonga ni huriaM, asi rohaM Tuhan, pargogoi saluhutna posoM parhalado ruas ni huriaM, asa boi huhobasi hami, boi huulahon hami angka na denggan. Urasi ma hami Tuhan sian hadosaonnami. Di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Marende hita, tapasahat ma peleanta. Hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, na marsaut sogot langit dohot tano. Alai na hot do angka hatam ro di saleleng ni lelengna. Sai asi ma roham di hami. Pahot ma rohanami marhaporseaon di hatam marhite Tondi Parbadia. Taida jala tapakilala do godang ni angka sahit na masa nuaeng di portibi on. Sada sahit na mansai posi i ma AIDS, na ro marhite virus HIV. Alani i, lout do patoguon roha ni angka donganta na marsahit HIV AIDS, asa marsigorgor pangkirion ni nasida na mangolu di bagasan holong ni roha ni Debata. Padungo ma hami, jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roha hami. Paimaimaon Ho marhitehite na olo hami mangulahon lomo ni roham di bagasan ngolunami. Tatangiangkon ma berengta. Ale Debata, Amanami na di banua ginjang. Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na haulibasan na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami on. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhasear hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Tuhan, ma rohanami marhitehite TondiMi, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam birbir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata, Amanami ro di saleleng ni lelengna. Mauliate ma rohanami tu Ho, ala diramoti Ho hami di bagasan taon parhuriaon naung salpu. Asi ni roham do na pasahat hami tu bagasan taon na imbaru on. Huida hami di bagasan na sataon i denggan ni basam. Buas do Ho mangalehon barita na uli tu hami, asa mardame jala marhasonangan rohanami. Ditambai Ho do bilangan ni angka na porsea, angka na burju mangoloi hatam. Dipargogoi Ho do angka na porsea dohot naposom, angka na mamaritahon habalgaonMu di tongatonga ni huriam. Tung na so habilangan do sude denggan ni basam na sataon. Sian minggu tu minggu, sian bulan tu bulan, sahat ro di sadari. Dibahen i, Puji hami ma goarMu, jala hupasangap hami ma Ho. Sai gomgom jala pasupasu ma nang huriaM. Tambai ma ganup ari torop di angka na porsea, na marholong ni roha di Ho. Sai pararat ma harajaonMu di tano Batak on, dohot di sandok on. Sai ramoti huriaM, asa unang saut tangan ni parjahat na mangombati hararat ni harajaonMu. Sai unang loas huriaMi disusai, digaori manang dileai. Ramoti ma angka na pinillitMu, paima sahat tu hangoluan. Sai ramoti ma sude naposoM, na mamaritahon barita na uli. Sai jou ma angka sipelebegu dohot parugamo na asing, asa dohot nasida pasangaphon goarMu. Sai ramoti jala parbadiai ma huriaM, sahat ro di haroro ni Tuhan Jesus Kristus. Amen. Ale Amanami na di banua, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon di banua langit. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami logihon di pangunjunan. Palua ma hami sian Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondanghon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondimi.